Maupay na udto, mga kasipag. Pastilan gud man ini nga nangyayari yana ha aton kalibutan. An dida han October 2, an Cebu ginlinog. Damo an patay. Ha Luzon naman, dako nasunog, bagyo, baha. Yana liwat nga October 9, sinmulod liwat an linog nga makusog ha Davao. Haroy. Adi may-ada ginkukuno-kuno pa nga the big one. 8.4 ito kakusgon daw. Sana, mga kasipag, mag-ampo na kita kay diri kita maaram niyan buwas aton kalibutan kun ano natatabo. So, kumbaga ano man, andam kita nga tanan na bagay. Maging alerto kita. Kun mapahamak man kita, basta kabugto han Ginoo, karawton naton hin baga maupay. Pero mas maupay mag-aalerto kita, mag-andam kita, maging listo kita yana nga mga panahon. Most especially, mag-ampo gud kita ha Ginoo ha oras-oras nga tanan. Diri la kay pag-ampo nga parayaw nga pakitang tawo, masimba, pati mga yan pamurbuot, karaot-raotan, nakakita la hin baga muingon, igtatarayan na, diri ito asya. Kinasingkasing nga baga pag-ampo, nga baga pagpasaylo. Mga kasipag, pag-suporta ta akon video. Damo na salamat. Thank you very much.